Şandî şima weş bo temaşekerdoxê ercayê ma, bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirî nê bernameyê mi birêz Îbrahîm Sudan o. Îbrahîm, ti xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mî de mamosta, çimo ser. Îbrahîm koordînator proje ê Komelê Ciwanan ê Sivîl û Kulturê Çewlîg o. Ma no bername de faalîyetanê na komel ser o qisê bikerê. Îbrahîm Pîyexij o, ma cîran cêyî. Îbrahîm, ti dewa cêrin ra yî, non dewa mîyûnîn ra yî? Ma dewa cêrin ra mamoste. Dewa cêrin ra yî. Ez hem dewa cêrin ra yî, hem zî Çirsij o. Yanî ta ke mi Çirsij a, bak mi dewa cêrin ra yî. He, ve çimo ser. Çirsij hena, Çirsij hena ma ra nizdî. Gerçî heme cîran ma yê. Pekî enkî ame mi vîr, yanî dewa cêrin esta, dewa mîyûnîn esta, dewa cuarîn kum a? Kuerbûn gelo dewa cuarîn? Dewa cuarîn çin ya. Ma ponc heb dew est, ma dewa cêrin a, yanî dewa pîl, dewa cêrin a. Ondan sonra dewa mîyûnîn a, Şawûn a, Kuermûn a, yew iz Çirîs esta. Ma vatî mazrê Matûn, Matûn esta ke yoz Matûn iz Puex ra hesibîyena. Matûn iz, Metûn iz Puex hesibîyena. Metûn ta Kilkuê de. Ela Matûn hetû yo wext muxtarê yê dewa cêrin serî, cuwa pê hîn ya xo bi ser bî yew dew. Nûne ya zî dew Puex a. Belê. Belê, ti ma va, yanî ti tabî Çewlîgij î, Çewlîg de amê dinya, Çewlîg de bî pîl. Erê. Şima Çewlîg de bi namê Komela Kultur û Ciwanan ya Sivîl, yanî ronaya û xeylek wexto şima faalîyetan, yanî ramnenê, çalakîyan virazenê. Verê ci ma çi ser o vindere? Yanî nê dezgeyê sivîl, rêxistinê sivîl cemaat de çi rol kay kenî? Ma vajî maneyê înan çi yo? Semedê verşîyayîşî, demokratîze bîyayîşî yew cemaata, çi înan çi yo, rolê înan çi yo? Mamoste, enkê ma vaj dezgehê sivîl, yanî heme pêro dinya de hê şuxulyenî, yanî taybetîyê ma vaj Çewlîg de ma 2020 de ma komelê xo na rue, ma 2020 ra cuwa pê ma yê xebat kenî. Enkê dezgehê sivîl hetê çî ser, yanî ma vaj demokrasî ser, yanî çinî yo bi se demokrasî nibena. Yanî çend hetê dezgehê sivîl xort bi, demokrasî hem aver şin. Çewlîg de in het id ma şeş serr o ma yê xebat kên. Şeş serr o na zona ma hê in xebatû şa çî kên, yanî in het ra ma yen xebatûn şima ser. Çolîg de, yanî çi wext ra dezgeyê wina sivîl estî, heta nika kam dezgeyê sivîl ê muhîm bî, te no derheq de eşkenê mi rê malumat bidî ma? Yanî mamoste ma vaj, yanî hetê cumhurîyet ser ma vaj se, yanî se serr o ma vaj însanî hetê dezgehê sivîl ser xebat kenî. La zaf yê ma vaj çî ser nî, yanî ma vaj enternasyonel nî. Yanî binêna xo ser, ondan sonra zerrê bajar id xebat kenî. Ma dezgehê ma binêna enternasyonel, yanî ma çî kên xebata têna semê Çolîga nîya, hetê kulturî ra, hetê ciwanî ra, hetê qijon ra, cinîyon ra, ekolojî ra. Yanî Çolîg id, Çewlîg de ma vaj in komelê pîl est, yanî um wext ra hetûn ke îna sê taybetîye yin Çolîg ser nîya, yanî ma vaj yo çî kendo ra. Yo şubê înan esto Çolîg de. Yanî şubê yin îna o in Çolîg id. Ama bîya yin ma vaj îşte 10 serr o, îşte ya da 20 serr o. Yanî hetê sivîletîya xebata bena. Yanî yo çend heb komelî est. Yo nîya î bîn îna binêna het tabelaya est. Bîya tabela yo xebatê yin çin ya. Belê, yanî Seke ez zana, 1980 ver, tayê komelê ku, yanî ma vaj welatperweran, awan kerdibî, komelê Bingençler, Bingenç, cuwa pê, o tabî çiz bî, o wext, komelê memuran ê karmendan falan bî, semedê ku heq înan çinê sendîka, rind, înan sey komelan, kar kerdêne. Yanî ti vûn, Çolîg de, yanî çi wext ra, wina komel ku, ma vaj sîyasî nî, hêna zaf, semedê îşte çand, kultur, an jî armancanê sivîla kar kenî estî yanî. Yanî mamoste o wext, yanî mesela şima ma ra daha hol zûn, yanî şima mîyon diz bî, yanî hetê karkerdişa ma vaj, zaf komelê bi, ca, yanî o wext semed heq xwu, semed îşte karê xwu, yanî însono zaf kombîyayîş viraştin, ondan sonra emên pîyeser. Yanî inkê îna in yo gure, zaf çetin. Înson mesela, komelê sivîl zaf Çolîg id fehm nîken. Yanî mesela ma, xwu sinasnayîş binê zehmet vînên. Yanî milet vûna şima hê çi kar kenî, şima hê se kenî. Ma karûnê xwu tira vûn, îşte ma hê in gurû kên. Yo çî nibon, yanî zaf înson id, tuwê nêson. Ama ma vaj îşte 1980 ra ver, ma vaj îşte Çewlîg de milet imên pîyeser, semed karê xwu, semed îşte hunerê xwu, kulturê xwu, ziwanê xwu, yo kombîyayîşa gird viraştên. Inkê binê hîna zehmot. Belê. Mesela şima, çi wext, na komel rona û tuzîk program, şima mesela sinî hedre kerd, esas armanc, yanî esas gayê şima çi bi ê komel? Mamoste, ma ana komel 2020 ma na re, yanî tuzîkê ma, yanî yewin, ma vaj ya yewin ra îşte ciwantî, kultur, ondan sonra heqê cinîyan, heqê qijan, ekolojî ser ma xebat kenî. Yanî şeş serr o ma in gurû ser ma proje virazên, ma atolyeyû kên hedre, ma însanûn dîyen pîyeser. Ma in gurê, yanî hetûna şo ma înşallah ma dewam kenî. Esra, heta nika şima, çend proje viraşt û wazên tek tek behsê projeyan bikir? Mamoste, heta inkê ma di proje viraştiş. Inkê yew zaten ha destpê kena. Ya yew 2020 de ma xelas ke qidna. Yanî yaz ma Ewropa ra yew fon guret. Inkê ma yê Ewropa ra yew fon ma ost. Ewropa, Demokrasî Vakfê Ewropa. Yanî en gurûn id binêna çî, muhîm mamoste. Ma vaj tuzikê tu gerika zixm ib. Yanî mesela tuzik dernek, yanî in fon dun çi, inê Ewropa, yewbîyayîşê Ewropa, yanî fon zaf ê, ma vaj heto inkê zê dest pê kên, yanî ço inkê zî mesela ma vaj yo komel şo, sarı pirot îşte çî kena, yanî îşkena vaj îşte ma êst, ma şima ra qayîl fon bî, ama yine zaf çî çew ra wazên, yanî çîye wazên ma vaj îşte telefon îşte çî pi senîn, yanî tuzik pi senîn, pi heto inkê çi gurî kerd, pi çi qide xewatû kên. Yanî ti senî mesela ma vaj heqê merdiman ti senî vînenî. Yanî ma 2020 de ma yew proje viraşt, îşte ilk Çewlîgî de ciwanêk nixewtîyenî. Ma vaj zaningeh qînneya, ama yo kar çin yo biker, ma înûn ir yo program viraşt. No aşm id înûn ir yo program ma ke hedri, ma vaj en komelê sivîlê de îşte, senî îşte guri vînên, senî îşte se xwu en guri aver bên. Yanî ma û musna ci. Inkê nika zî ma hê ina programêk ma hê virazên, yanî çî kên, ma vaj, averberdayîşê sivîl, komelê sivîlî senî bena îşte zerrê bajar de, mesela Çewlîg de xortbîyayîşê komelê sivîlan ma senî on pîyeser, îşte şaredarî, ondan sonra ê cayê bînûn id in organîzasyon senî yên pîyeser, yanî xurtbîyayîşê in organîzasyonî ma têna, ma vaj îşte Komela Kultur û Ciwana Sivîl têna zerrê bajar id yo qubet tedi çin yo. Ama ma vaj îşte komel bînî zî bîyê ma yo platform gird viraze, ma îşkên îşte heqanê xwu hîna rehat ma îşte en kamusal alan ra biwaz. Yanî en gurî ma qayîl o qidi bikir. Yanî ço, mesela ma vaj perwerdeyê ma zî est, ma senî proje nisyena, proje senî vîyarena, îşte çinê lazim. Ma en perwerdûn iz dûn, mesela, însano, ondan sonra en atölye ma est, zaten zerrê en program ma, mesela, ma film dûn sîyerkerdiş. Ondan sonra, mesela, atölyeyê ma yo îngilizkî esta. Ma uca hefte di yo roj yên pîyeser, ma îngilizkî îşte qisey kên. Hefte di yo roj sînema ma esta, ma yo roj yên yo film guêrî kên, ma ya film ser îşte qisey kên. Hefte di yo roj, zazakî ser ma yo atölye virazên. Îşte qiseykerdişê zazakî ser. Yo roj iz yo komelê sînema esta Çewlîg id. Ma pîya yo atölye virazên yin id. Yin iz îşte ma ca dûn yin, yin atolyê xwu îka vîyarnên ra. Cuwa pê ma trekking virazên, îşte ma şin kueyûna ma vaj, mîsal mesela îka yo Puex di yo ca ma şin îşte ma yo çi buelî kên, ma vaj îşte sêr darûn ya da sêr ekolojî ma yo konu buelî kên, ma vûn ma îşte enê ser yo atolye virazên. Ma şin uca nişen ra îşte ma îşte ekolojî xwu ser qal kên ya da ma yan yor gering iz ma şî îşte en maxarayûn Zax. Îşte tarîx Çolîg id îşte se bîyo ya da en ça ra vijyo. Yanî en qidi ma semed kultura ya da semed ziwana, semed ciwantîya ma xebatûn unca. Belê, ez emser amnan ez meya spas kena şima. Ma zaf spas. Yo wendiş kerd hadre. Mi uca de sonikî zazakî û îşte zazakî sonik û hîkaye wendî. Şima wina, yanî wendişûn iz virazenî, yanî nuştoxûn dawet kenî, wendişûn virazenî, an zî rojeyanî îmza falan jî virazenî? Yanî mamoste ma şima ya pê ma di program viraşt. Mesela ser xebatê mesela ciwantî ser yo YouTube di yonê kanalo Yaşar Altundağ. Yanî wiz ciwanûn, nîn ciwanûn id bineyna popüler yo însan. Mesela ma wi ard îşte ser, îşte xebatê ciwantî ser, yanî ciwan qey nişkên bixebitî. Ma yî ser yo program ard kerdiş. On ca pê ma semed yo, yonê Îsa Çulumuz stand up, yanî in binêna ina trend yo guro. Yanî Çolîgij wiz, ondan sonra ma Îsa ard îşte yî stand up ser, îşte ciwantî ser yo bername var viraşt. Yanî ma wazên ama îşte hema programê ma çî ma dest, program ma dest ama binê îşte Çolîgê ço nişkin înson vîn yanî. Mesela ti yew ra vûn, ti vûn bîya ma yew program viraz, yanî gureyî vijyon, cê çî bon, ma zaf nişkin çê bîya pîyase. Belê, na, yanî no projeyê şima go şima nika ramnenî, semedê, yanî, vilakerdişi, mîyan cemat de cakerdişi demokrasî yo tu va. Wina nîyo? Oturum. Yanî ma vaj konkret, somut, şima ra çi wazenî yanî? Somut ma ra vûn, îşte şima îka yo komelê Çewlîgî, şima yê Çewlîgî yo komelî. Ama Çewlîgî ma vaj komel zaf ê, yanî organîzasyonbîyayîşê en komelo şima virazî. Enê yo biyarî yo ca, îşte wa veng şima wa xurt vîj. Mesela, şaredarî, ma vaj meclîsa, konseya îşte meclîs esta. Ya da îşte meclîsa ciwantî esta. Ena meclîsa ciwantî, şima zî beşkî veng xwu vejîya. Mesela ma vaj êr bajar id yo cê çî bon yo, mesela bena, ma ciwan ya da, yanî însan ma nişkên midahale bikir ya da ma nişkên fikrê xwu tira vaj. Ama mesela en organîzasyon bî zîyad se îşte en şaredarî meclîsê ciwantî ya da meclîsê ya konseyê kent, bajarî bî zîyed se, ma eşkên mesela şaredarî yo çî ma bi se, ma vaj, ma eşkên tira vaj, en gure îna bikî. Yanî veng ma bon xurt. Yan zî, yanî demokrasî gereka binê îna en, ma vaj organîzasyon bîn îşte, yanî têna en komel nîya yanî. Mesela en çi baro ma vaj îşte meslek, ode û meslek îşte enê muhendîs û enê tîcaret, yanî înûn de zî yo temsîlîyet yin çî dest, şaredarî de îşte ma vaj konseyê bajar dest, yanî en konseyê bajar gereka ma binê vengî, yanî binê zîyadik, ma binê uca veng xwu berzik. Ma, yanî çî ma o binêna program ma. Belê, pekî binatê şima yo, îşte ay dezgeyan bînon de mesela tu ke var, baro zî yo dezgeyo sivîl esas. Yanî, ma vacî, nizana çi, est, yanî, heme cayê Tirkîye, TMMO vonê, Türkiye Mimar ve Mühendisler Odası falan est. Yanî, odê esnafan est. Ez, dezgeyê sivîl. An zî dezgeyê bîn, yanî binatê şima û inin de an zî nê dezgeyan, binatê nê dezgeyan de Çewlîg de yo koordînasyon est, yo sey konfederasyon yo çi est? Tabî, tabî, yanî ma natak zaten, en önemli ma zafin, ma şî ma zîyaret yin, ma şî meyman yin bî, ma îşte proje xwu ma sinasnayîş yin da, ma îşte çî xwu, armancê xwu tira va, ma va ma înan yo gurê ma qayîl bikir. Zaten inkê ma yo, çî kyo hazir, yanî ma yo sunum kyo hedri, ma en hefteya pê ma hîn şîn pîyorun meymanîtîye pîyorun îşte ma şîn baro ma çî xwu sunum xwu dun yin, ondan sonra î dezgehan bînun ma şîn gêrên. Yanî ma armancê xwu ondan sonra çinek ma wazên ma yin razmun. Çünkü Bingöl Çolîg id çî nîyo yanî mamoste, zaf yi, zaf en dezgeh ya da mesela, en komel, gereka îna yo pîyaserbîyayîş yin çin, yanî yo organîzasyon yin çin. Pîyor îna xwu ser ma qayîl îşte îna yo platformo gird viraz, ma meselon xwu, ondan sonra çî xwu yo cad ma qal bikir. Pekî ti wazin binê ina behsê çi bikir? Kent konseyi çi ya? Mi rê enteresan ime, yanî Tirkîye de her bajar de wina yo çi est, mi namê kent konseyi ya. Tabii mamoste, yanî mesela wa şaredarîyûn id, yanî qanûn id gereka her bajar id, en konseyê bajar bib. Yanî en konseyê bajar id, zaten çi yin serokî şaredarîye, serokê şaredarîye Erzon de ca pê en komel, en organîzasyon, ondan sonra en çî bîn pîyor temsîlcî dûn ci. Ma vaj îşte en baro, ondan sonra TMB bo, ticaret sanayi ya da en komel gird pîyorî yo temsîlcî erzin uca. Enî mîyon xwu d îşte çî qise kên. Yanî ma vaj îşte sorun tespît kên. Yanî sorun bajar tespît kên. Îşte en sorun ost, enî mîyon xwu d qal kên. Ondan sonra enî ya meclîsê şaredarî en sorunû xwu ben çî meclîsê şaredarî, meclîsê şaredarî en sorunû binatê xwu d qal kên, îşte hîn, yanî uca binêna veng çi bon berz. Ma vaj mîyon ena konseyê bajarî, konseyê ciwantî esta, konseyê cinîyan esta. Îşte en cinîyan mîyon xwu d yên pîyeser, îşte çîyê xwu vajin, sorunû xwu tespît kên, ondan sonra konseyê ciwantî sorunû xwu tespît kên, ondan sonra konseyê kent id qal kên. Yanî en konseyê bajar gereka her bajar id bib. Mesela Çolîg de di hîrê serron yo re. Yanî binêna, xebatî binê sist la çî bon îna o şuxulîyon. Belê, yanî wina eyseno ki na konseya bajar, eşkena, pêşnîyaran, yanî bido, meclîs, meclîsa şaredarî, an zî şaredarî. Elbete yo, hêz, quwet ay, an zî, ma va selahîyet ay çin o ki projeyan ca biyaro, an jî yo çi bikero, yanî o qede quwet ya çin. Tabii, tabii. Yanî hêzê yi çî çin e, yanî ma vaj îşte yo qanûn voj ya da yo proje biyar hedre, ama mesela sorunû tespît kên, yanî ma vaj îşte ya ina yo çî ost, enî ser mesela ya meclîsê şaredarî îşkon çî bikir, yanî quwet bici, îşte uca ra, yanî ena sorun ser qal bikerî ya da ena sorun ser yo proje virazî, ene îşkon vaj. Pekî, yanî komelê şima, struktur yay, awanîyê sinîn a, yanî, serek, cigirê serek, yanî wina klasîk yo komel a, yanî Nê, mamoste ma, yanî binêna komelo bînon ra zîyad ma, yanî mesela ma vaj Çewlîg de komel zîyadetir, ma vaj komel dewon ê ya da komel yo cemat ê ya da komel yo îşte ma vaj yo xebat ê. Yanî ma komelê ma binêna enternasyonel a. Ez otir vaj, yanî ma binêna hêzê xwu ma çî ra nigên, yanî ma vajî ke yo partî ra ya da yo şexs ra ma çî nikên, yanî bawer nikên. Yanî şima, ma vaj hêz xwu şar ra zî nigên, yanî girse ra, kitle ra zî nigên, yanî yo komela şar, yanî ma, yanî rêxistin çinî yo bise, yanî ma zî mîyon çin, yanî mesela, taybetîyê yewin rêxistinê şar a. Yanî mesela ma vaj, en atolyeyanêk ma virazên, îşte ena îngilîzkî, enê fîlm, enê zazakî, yanî milet zîyadetir yena, mesela milet yena, yînî zî hîn uca yo çî virazîyon yanî. Mesela yînî zî hîn ena komel de xebat kenî yanî. Yînî zî qayîl ondan sonra îke bimunê. Belê. Pekî Tirkîye û çî, yanî Ewropa, tu ema enternasyonal. Yanî, çîgo dezgeyêko şima girêdayê înanê an zî şima pîya xebat kenî estî? Yanî inkê ma vaj, Erasmus yo program, Yewbîyayînê Ewropa est, Erasmus Plus. Ma uca îşte, ma xwu nişt, yanî eg uca ma qebul bikerî se, ma hîn zaten hîn Ewropa yo Tirkîya ma ser ma projun virazên. Yanî uca ma vaj îşte komel est, yanî sinasî ma. Ama inkê Erasmus yo çî ma çin dîye, têkilîyê ma çina dîye, ma nişkên pîya proju viraz. La u Erasmus ma vîyert se, yanî ma uca ra qebul guret se, ma hîn Ewropa û Tirkîya ser ma eşkên yanî proje bîya hedre kir. Yanî inkê têna ma hê proje nusên, ma fon nişkên bî. Belê. Pekî nê komel, yanî sê komel şima, yanî, sinî hetkarî gên Yewbîyê Ewropa ra? Şima ek, yanî tu va hêna zaf ma Yewbîyê Ewropa ra hetkarî gên. Yanî mamoste, Konon ra, yanî semedê go seba ke bieşkî hetkarî bikirî, pêmayê krîter, çî, yan zî no kar sinî beno, no proses, na pêvajo sinî bena? Mamoste, yanî en ma vaj, Yewbîyayê Ewropa, ma vaj hêverî winîyên îşte tuzîk pera. Yanî tuzîk in, yanî çunkî mesela tu yo çî proje ma, Zazakî tuzîk ra vun desturname. Ha, desturname yanî. Hêverî winîyên îşte desturname tera. Evet. Desturname tu, ondan sonra winîyên îşte xebatê tera. Tu çi xebat kerda, ti se kên, ya ti saxat est nîyo çin. Mesela têna ti yo tabelaya nîyo ti îna hê xebatû kên. Hêverî winîyên îyê ra. Cuwa pê, mesela winîyên îşte çî tera, gurê tera yanî. Mesela tu ca ver ço proje viraşta, niviraşta, ma vaj îşte, ço peri kot hesab bi, nikot bi, yanî tu yo proje senî vîyarne ya da tu yo wext senî vîyarne. Îşte ti yo organîzasyon bikir se, ti na organîzasyon heq ra yên yo ti nîn. Îşte ma vaj heqê merdiman, yanî heqê cinîyan, heqê qijan ser, ti çi fikirîyên? Ma vaj yo belgê polîtîkayê tu est nû çin. Yanî en pîyoru hemi, pera wazên yanî. Na sey derzîn gerayna û la senî kon dese, yanî zaf çi çew ra wazên ve biney na guro zehmot. Pekî şima, yanî hêver, Tirkîye seredan yo car yo dezger an dîrekt, Ewropa seredun? Mamoste hêverî, yanî proje ma yewin, yanî fon gên hunê Ewropa, ama ser tezgah yo Tirkîye ser yo komel bî. Yin Ewropa ra guretin, ma zî yin ra guret. Yanî binê otir yo çî bi. Ama ena ma inkê hê, şuxulnên ena proje ma, ena xwu ser ma çî ra gureta. Vakfê Demokrasî ya Ewropa ra gureta. Yanî şima Vakfê Demokrasî, ê Ewropa rasterast girêdayê Yewbîyayê Ewropa ya, yan zî xwu ser yo weqf a? Nîya, yanî ya girêdayê Ewropa ya, yanî xwu ser nîya. Girêdayê Yewbîyayê Ewropa ya. Yanî, belê. Yanî, çünkü yanî, mesela ma vaj enê programî est timo akerdî, yanî ma vaj kum yo komel xwu qayîl a, yanî tena komel îz nî. En organîzasyon bîn, ma vaj îşte rojnamewan, yanî tena, ma vaj îşte gereka komel, komel diyet we çin, yanî ma vaj îşte yo rojnamewan îz îşkon uca çî, yanî xwu binis, ondan sonra proje xwu bid. Mesela çî bikir yanî. Ama yanî serre serre yine pêro serre akerdî zaten. Şexis îz eşkên serebîyê û tabii, tabii, şexis îz eşkên, işte ondan sonra organîzasyon bîn îz eşkên, komel îz eşkên. Belê, yanî ta Ewropa tay fon, yanî tay, ma vac vakıf est, destek danê rojnamewanan, nivîskaran, nuştoxan, zafê nuştoxê Kurd, an jî rojnamewanê Kurd bi destekê nê vakfan amê Ewropa, Ewropa de yew mudet mend tepîya şî, yan zî îta her wext mend, yanî wina çî est. Yanî bina, pekî mesela îdarê Çewlîg sinî ewnîyeno xebatanê şima ra? Binatê şima û îdare sinî no, îdare destek dano şima, beno kostek, yanî? Yanî mamoste, ya wela ma şîn bên meyman kum se, yanî mesela bon şey, yanî bon îşte xewat şima zaf rind, yanî xewaton ma pê qalona ma çi gên, yanî îna destek ma gên. Ama yanî pratîkê zaf ma tuwê nivînê. Yanî binê çê nîyo yanî. Ama mesela çok köstek nibon ama çok destek iz nibon. Ya z esta. Yanî ma îşte, ma destek, ma îşte şima, ma vaj îşte şaredarî ya da yonê şey îşte şima, înke tay tay mesela ma vaj îşte fon est, nêne Ewropa, mesela çi wazên îşte ya şaredarî ya îşte ma vajinê valîlix, înayî çî girdon, kurumu girdon de wertaxê wazên. Vun hanî gere îna binê çî şima gird ib, îşte wertax şima binê zaf ib. Ma vun îşte ma eşkên şima di wertaxê z bikir, yanî ma, çünkü xewat zaf ê, yanî proje zaf ê. Ma vun ma komek bid şima, ma îna hê bawik. Belê, kam pekî, kar û xebatê şima, şima tu proje girot, na kar û xebat kam kontrol keno? Yanî kam, sinî yena kontrol kerden, tu karê xwu kenî, nikenî, mesela proje de yo wexto belli xuya kerde esto? Mamosta, proje ma yo serr o. Yanî zerrê yo serr, 12 aşma. Yanî tabî zerrê na 12 aşmî, hîrê çar hew îşte wext rapor est. Yanî hetû mesela ma vaj îşte hîrê aşmî tey tu rapor şawê. Tu çi xewat kerda, tu çi gure kewt, tu çi negurot. Hemin, yanî hetû serê derzîn pera persên, hûnê çî yî pera wazên. Yanî çîn yo mesela enê zî na Vakfê Demokrasî Ewropa, Tirkîya çî yê est, temsîlcî yîn est. Ma vajî ina hetê hîrê çar hew temsîlcî yîn îşte winîyên ma. In wext raporûn id ma çî yîn ir şawên, rapor yîn ir şawên. Yanî hîrê aşmî di hêw. Zaten 12 aşmî di z proje çî bena îna, xelas bena, qidîyena. Belê, şima hat, şima temsîlkaranê înan ê Tirkîye ya muhatap bên. No dayîş, girewtiş, nuştiş bi kam ziwan o? Ya, îşte proje nuştiş îngilizkî. Yanî çünkü ti direkt ti yîn ir şawên. Ti mesela temsîlcîyûn, temsîlkaranê Ewropa şawên. Belê. Yanî en rapor nuştiş iz, ya tirkî z ti binîs, mesela, yanî tirkî, Tirkîya çî ken, yanî kontrol ken diye tu ê nivûn yanî. Ama yanî ti dun tirkî nisên. Pekî kes yeno, yanî kes yeno, mesela kes amo Çewlîg yeno, karanê şima kontrol keno, an zî şima keyf hal şima perseno? Wela gereka bimên hema ço nimo mamoste, yanî, vama. Belê. Va, evon vor zaf varê, ama nimo. Belê. Emser tu va zof, vor zaf var, ha? Nike Hesarek de xo xijkerdiş çi destî kerd herhalde, dewê mi de. Esna vor zaf a, ya, serma awkê ma zîyad a. Belê, baş o. Ta emser vor vara, awk bena zaf înşallah. Tabî. Pekî, ma vac, maya ver çi proje şima est, şima çi fikirîyên? Yanî mamoste, ma hûnê ser îşte, yanî ma qayîl ser ziwan ser, yanî ser kultur ser yo proje binis. Yanî ser, inkê binêna çî ra bedilîyon yanî. Ma binêna çî xwu zî kerd zîyad, umbaz xwu zî kerd zîyad, îşte her umbaz binêna îna yo gure çî yê zaf o, dewlemendîyê yê zaf a. Ma çend ceya, îşte ena Erasmus bivîyerse, ma, yanî ma yê bawê Erasmus, Erasmus bivîyerse, o zaman ma hin, mesela ma vaj Çolîg ra îşte ma eşken ciwanû bişaw Ewropa ya da yonê îşte welat wendiş ya da uca ra yonê welat ra îşte ma eşken ciwanûn biyar îka Çolîg id wendiş ya da îşte sewna projû ser ma eşken bixebit. Yanî enê zî yo, têna ma vaj îşte hê çî ra nîya, yanî ma vaj îşte zerrîwazîyê însan îşte ême pîyeser, îke ma yo fîlm sîyer ke ya da yo atölye viraşt ya da yo îşte çay weş şimit nîya, yanî însan dir îke yo çî gird, yanî alan gird, yanî însan îke yo nefes yon. Belê, yanî oca yo, yanî komel esta, cay şima est, o no tena xo ser, yanî zaf yo îmkano baş o. Yanî proje şima de, yanî esto ke şima ma vac karê arêdayîş, ma vac folklor kirdkî falan bikirî, an jî fîlmanê kirdkî falan boncî, îmkanê winayîn estî? Yanî mamoste, inkê zanayî bibse estî. Yanî mesela şima in ca şima komek bid ma se, ma eşkên viraz. Yanî ma xo ser, ma vaj, hetê zon, ziwan ser, îşte hetê folklor ser, ma binê sist. Ma, ama îşte yo zonayî bibse, ma eşkên îmkûn viraz. Yanî mesela het fon guretişa îmkûn ma zîyad o. Ma eşkên yanî proje niştişi ma, û heta zixm. Ama het ziwan ser, het folklor ser binê kemasîyê ma zaf a. Yanî îta de mi va ez xo enay persî, yanî ma sê Koma Xebata Vate, koma yanî bi serran o, her çî bi serê xo, bi îmkananê xo kên, ma heta nika qet yanî yo proje ra îstîfade nêkerdo. Yanî tay vaqif estî ey projeyan virazenî, yanî destek danê ma zî. Kombîyayîşên xo gege ma bi hetkarî înan kenî. Yanî mumkin o ku merdim ziwan ser o zî semedî verdbîyayîşî, semedî querikerdişî, semedî, yanî ma vac, ziwana zî projeyan wînanîn virazo. Yanî destek yenî, destek, heta nika mi nêeşnoto dîrekt, belkî semed, yanî tay vaqif semed ziwana zî helbete genî, yanî no ware de tecrubeyê şima esto? Tabî, tabî mamoste, yanî inkê şima îşte Gruba Xebatê Vatê têna yo kombîyayîş şima hetê ziwan ser, hetê kulturê ma ser yo meseleya gird a. Yanî şima yên pîyeser, şima hen xebat kên, şima hen, ma vaj ferhengû nisin, yanî raşt nuştişê îşte kirdkî ser qisey kên, yanî eseron werte, yanî hem pîyorî îşkon yo proje bîyo pîyeser. Ço îşkon binis, yanî têna ma vaj îşte, yanî têna taybetîyê yo vaqif bib. Yanî mesela yo vaqif bibse, yanî mesela hetê kultur ser ez fon ken vila ya da hetê ziwan ser ez fon ken vila, mîr îşte proje binisî. Yanî gereka îna binê otir yo çî bib. Tirkî vûn çağrı. Yanî otir yo çî bibse, zaten şima hê çî ma bin. Ma pîya yo xebatê şima virazên mamoste. Gorê tecrubeyanê şima, yanî Tirkîye dewlet, Eşkena engelê an na, yan na, yanî semedê nê projeyana caardiş, nê projeyana semedê nê fonan ra îstîfade kerdişa? Yanî zaten mamoste enkê en xebatêk ma yê kenî, xo denetîm dewlet ser yanî. Mesela bîya dewlet ço denet, bîya denetîm yê, ço nişkên tu wê bikir. Hetû inkê yanî zaten o dewletek vat îşte enê suç. Tu o kese zaten çî bon yanî yo dest nîyo çew ser. Ama bîya îyî yanî binê ma vaj, rejîm çend otorîter biz, hetû yo ca nefes dun çew. Yanî zaf çew ser nivindun. Belê yo mudet alaqey Tirkîye û Yewbîya Ewropa, yanî baş ib, Tirkîye waştên bib endamê Yewbîya Ewropa. Nê seranê peyînan, yanî alaqey Tirkîye û Yewbîya Ewropa zaf baş nîyo. Na polîtîka sinî yo tesîr virazena nê projeyan ser o? Yanî mamoste îşte en az Ewropa binê çî nîkena, ma vaj bawer nîkena. Ti çî nisen yanî mesela, zaf fon yin otir, Tirkîye, ca nimê, ma vaj îşte proje nisîyê, têna otir kaxit ser mên. Yanî û pere gurot ama proje werti çin yanî. Ewropa û het ra binê hîna ko zehmet, ma vaj îşte en proje niştiş, îşte qewulkerdiş hîna zehmet. Yanî, eger, yanî pera çî baw vindena. Wina en çî mi ra guret, îşte en fond mi ra guret, xewatê bi ez gerika vîn. Dewlet iz vuna ez xewatê bi gerika vîn. Yanî ço en wird îkna kêse problem çin ya. Belê, yanî ti nişkên dewlet ser ra ravîyerî û şuêrî fonan Ewropa. Nîya, yanî bi zaten yo fonik bi de Ewropa ra ti gurese, yew ra yewin, yanî ti gerika şuê, ma vaj îşte, çî, min, dezgeh yin uca ti bildirim bikir yanî. Nûnîye çî yê pîl yanî, ceze yê pîl. Heme fonun, Tirkîye temsîlkar înan estî mutlaka. Tabî, tabî yanî. Yanî valîlîg zaten çî yin os, wade yin os yanî. Ma vajin, dezgehê sivîl îşte uca çî yin yanî. Zaten yin yin. Ondan sonra, ti şin uca bildirim uca kin. Tamam yanî îşte înan yo fon mi gurot. Zaten yin iz yin, dewlet iz yena wunyen ci, î bîn iz î fon dot be, û iz wunyen ci. Belê. Yanî, Çewlîg de ge-ge, wina, tay çalakî benî, yanî şin cayanî de tarîhîyan gêrenî, îşte koyan gêrenî, heta o rayîrê, Urartu va esto falan gêrayî. Yanî wina, projeyê, wina semedê, îşte qehrekerdişê cayanê tarîhîya falan, an jî arkeolojîya falan, wina ên Çewlîg de qet bî yan na? Yanî mamoste ma zaten ina projeyê ma ya ga, dest pê kena. Ma şeş hew îşte, gêrayîş ma ser îşte çî nişt. Ma dehê ard ca, çar hew hema est. Mesela ma şî îşte maxarayên Zax. Ondan sonra ma şî Puex id verî yo, Querçera pîl, yanî ma vaj îşte herhalde 60 serrî esta, ma 60 serrî. Onca pê îşte wisar ma şin îşte en, şî Pargaşor. Ondan sonra ma şin Gexê, uca di yo manastir esta. Ma, yanî en wext, en cênûnak ma gêrên, ma uca ser yo atolye ez virazên. Îşte en tarîxî di îka se bîyo, yanî kum mo îka cuyo, îka çi cuyayîş bîyo. Yanî tarîxî ke çinê oz, çinê çin. Ma î ser yo atolye virazên, ma hema yên. Yanî têna ma şî gêrê imi, ma otir nikên. Tabî ma wazenî îna yo zonayoz vêr ma bîyo, îşte îna ser tarîx ser ya da arkeolojî ser yo zonayîz ma xwu ber. Ma otir yo xebatê ma zî esta. Belê, yo, bira Alî persino, çend persî ey, estî, spas. Yew vino Ewropa ra merdim eşkeno, yanî semedê nê projeyana, muracat bikero. A didin vun, warê arkeolojî de xebatê şima esta? Yanî arkeolojî ser xebatê ma çinê wele mamoste. Ama Ewropa ra zî şikon yanî yo ma vaj komel xwu uca ron, uca ser îşte dest pê kerd, yanî uca daha hîna rehatî kerda. Ez texmîn ken, yanî, semed xebata ku li Tirkîye bibo, ganî komel Tirkîye de bo. Yanî Ewropa ra tabî semedî, Ewropa belkî eşkenî projeyan fonan yanî bigirî, projeyan semedî Ewropa virazî. Yanî mesela, ama, mi şey tu birna, qalê tu birna, qise ci bo mamoste, ma vaj îşte Ewropa îşte tay komelîst, îşte Tirkîye ra umbazun bên îşte ciwanû xwu bên uca proje vîyarnên, hunê şin Tirkîye, yanî o tir gurîz bên. Belê, ama tabî ay Ewropa, a komel gereka yanî vaco ez Ewropa, faalîyet mi Ewropa do, ez pa Tirkîye wazena, yanî pîya bixebitî. Ê, tabî, tabî. Wina bo. Unîversîte de alaqay şima sinîna, yanî Alîz bira Alîz perseno, ez pers kî. Yanî unîversîte de alaqay şima sinîna, şima yo koordînasyon pîya xebat esta çin ya? Yanî unîversîte de wila yo koordînasyon ma çin ama, yanî mesela zerrîwaz ma unîversîte ra est. Yanî îşte baz, zaf unîversîte ra yenî ke. Zerrê Çewlîg de ma vaj, hetê ma vaj, însan tuê çin bikir. Yanî ya qehwe ya kafe de îşte şin. Însan yanî yo bir de vun sosyal alan. Evet. Yanî însan çin mesela ma vaj yine ciwanun. Ama yine ma vaj unîversîte yenî ke îşte, yanî binê îngilîzkî ya, îşte fîlmê, atolyeyê fîlm a, yine zazakî ya. Yanî yenî ke wext xwu vîyarnên ra o tir yo, hetê kurumsal ser yo çî ma çin yanî alaqê ma hema nêvirazîyo unîversîte ser. Belê. Yanî, spas yo sohbeto, weş bi. Yanî ti wazenî se vacî semedî temaşekerdoxana? Ya wulay wa qusir ci min zazakî mi binê yanî xelat zaf î, yanî wa qusir ci min zaf spas kenî şima mamoste. Program şima zaf weş ib, mi zaf kêfweş bîyo. Ez temaşewanîn ra zaf spas keno. Ma gueşdarî ke, wa xwu ma r erdina. Belê, yanî ma z, xebatê şima de, serkewten, wazenî. Înşallah, yanî proje û, şima projeyanê bînan zî virazî. Tu va, Erasmus de, Erasmus seg ez zûn benatê unîversîtûn de beno. Wina, yanî komel sivîl zî eşkên no çerçewe de projeyan virazî. Tabî, tabî mamoste. Yanî û binê çî yê est, îşte kademe yê est. Îşte ene unîversîte vun K2, K2, ene ma K1 îşte binêna hetê, zerrîwazî ser. Yanî ma vaj îşte, yo sertîfîka dun pê. Îşte ena komel îşte işkena ma vaj îşte en çîyo bikir, en xebato bikir. Yanî ene ma binêna ene unîversîte ra qij a yanî, ena yo kademe yê est. Seke ez zûna unîversîte, yanî Erasmus de yo wendox şin yo welat de, ma vaj yo dönem, an jî di dönem waneno yanî unîversîte de. Ê şima de, yanî o bêro ma vaj Çolîg nas bikero, yanî, sinî, yanî sinî ma vaj ma binêna îşte, ma vaj îşte bajarê Almanya ra yo komel uca esta, ma zerrê Çewlîg de yo komelî. Yin îşte ma vaj ez yin ben Hesarek, ez beno îşte, kuê Hesar, ma şin en zerrê îşte Çewlîg id ma gêrên. Ya da yo îşte otir yo proje ma virajin, ser ekolojî ser ma vaj. Îşte yi yin ekolojî ma sinasnên, ma şin ekolojî yin sinasnên. Yanî en qede, xebatûn ma kên. Yanî ene sê unîversîte nîye, yanî ene yin binêna çî na, program yin. Unîversîte de na zaf şin unîversîte de wanenî. Yanî ma vaj şin yo welat de, seg mi va, îşte yo, semestra, di semestre, wanenî ena zaf. Ene ma binêna çî ma kademe ma ena yone qido, çî yin bedilyon binetid. Erê. Hanc, persê çî, bira Alî ma, cewab bide. Yanî komelê şima, komela, yanî sivîl a, mesela, wexto ku tu va arkeolojî, şima şin, cayan gêrên, vînên, yanî ona arkeolojîk yo xebata arkeolojîk nîya, ma vajî yo. Yanî, ene ma binêna ma wazen wa binê biyor çî îşte, bir de vun ya karê umumî yanî wa. Evet. Însan biyar sinasnayîş yanî mesela ma vaj ma yanî en payîz ma şî mağarun zaf, yanî ma şî uca her cayî kenyo, her cayî çöp, çi nûn yen ci. Mesela uca ma şî gêrê ma fitraf îşte înternet ra kê vila, yanî îşte rojnamayonê de îşte xeber vijî. Cuwa pê îşte unîversîte ra yo grup şî, yonê ca ra yonê komel şî. Însu binêna îşte emi sinasnayîş, yanî binêna ma qayîl însu bisinasnî zerrûn. Belê ti zûn, yanî Kur de binatê, esa binatê Kur û Xezik û Şarge de sukê Merûn esta. O per bîn Sarcûn. Yo pê rîyay Sarcûn, yo pê rîyay Kur, yo pê rîyay Xezik û Şarge, yanî Qeregual ra nizdî ya, sukê Merûn esta. Uca zî yo bajaro kahan, yanî bajar, garnîzon, heta nika zaf çî ser nêamo nuştiş û rastî kes nizano tam çi ya. Yanî uca şima vîr di bo. Şima wisar amê se ma pîya yo çi erzî mamoste, ma şin şima mar vajî ma gueşdarî kên. Însan de yena, şima hadre bî ma eşkên pîya yo tur berzî. Ma tim hadre mamoste. Tamam. Zaf zaf spas kena. Zaf spas kena mamoste. Belê, temaşekerdoyê erjayê ma reyna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Şima heme temaşekerdoxan rê zaf spas kena, heme embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma ci rê spas kena, teknîk rê, Ozan û Newroz rê spas kena û Îbrahîm rê reyna zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Şand şima weş bo. Şand şima weş bo.